przerwał ciszę i czas. Zabrał kolejne życie, wyrwane przez stal. Krzyk ten był ostatnim, lecz nie usłyszał go nikt. Bo kto sercem martwy, ten i głuchy jak pień. I śmiejesz się, a śmiech twój fałszywy jest. I gdy nie chcesz ukryć niepokój serca, lecz pytasz, czy wróci twój spokojny sen. Bo wieczne rany pamięci wciąż jątrzy ten dzień. Razem z katem w bieli, jak kochanka zła, wyplułasz z siebie zwłoki, a ja pluję ci w twarz. To nie jest morderstwo, to wolność, mówisz mi. Za tobą tysiące omamionych świn. Nie dla mnie wolność, która karmi się śmiercią. Nie dla mnie w czas gwałtu tak wygodna bierność. Nie dla mnie słowa, co słodkie jak miód. We wnętrzu swym kryją wydartej duszy ból. Powiedz, że to będzie choć trochę mniej piękny dzień. I że słońce choć na chwilę straci swój blask. A niebo, takie niebo, że ono będzie mniej błękitne. Tylko dlatego, że ono dzisiaj nie miało szans. To nie będzie bolało, zresztą nie jesteś pierwsza. Tak, twoje jest ciało, ale czyje jest życie? Tysiące powodów, miliony ludzkich spraw. Każdy ma rację, ono wciąż nie ma szans. Zabiera życie, kto nie daje życia. A śmierć, choć bezimienna, wciąż zostaje śmiercią. Wymiarą prawa istnienia jest twój wybór. Życie nie może być zwykłą pomyłką. Więc powiedz mi, że wiatr ucichnie choć raz i staną rzeki choć na krótką chwilę, a milczący przez wieki przydrożny głaz poruszy się choć milimetr. I powiedz mi, że choć jeden ptak zamilknie i choć jedna łza zatrzyma ten świat. I kiedyś gdzieś w powietrze drgnie modlitwą za wszystkich, których nie ma wśród nas. Kiedy dla tłumów